Биһиги биһиги айылҕаны таптыыр, хорсун санаалаах дьахталлар буоламмыт сайыҥҥы сынньалаҥмытыгар бэйэбит олохпутун киэргэтээри бу дьэл үрэҕинэн устубуппут 2010 сылтан. Манна биһиги наһаа үчүгэйдик бэйэбитин тургутан көрөбүт, дьиэттэн-уоттан сынньанан бу элбэх оҕолоох ийэлэр, эбэлэр буолан тыыннан бу кэрэ айылҕаны кэрэхсээн билбэтэхпитин билэн уонна сир астаан дьиэбитигэр дуоһуйа сынньанан сөтүөлээн сайыны билэн барабыт. Онон бу маннык дьарык баара наһаа үчүгэй. Манна араас эйгэлээх дьоннор элбэх тэрилтэ үлэһиттэрэ, ийэлэр, эбэлэр кэлэллэр баҕаларынан. Биһиги кими даҕаны кэл эбэтэр кэлимэ диэбэппит. Барыларыгар биир тэҥник сыһыаннаһан бу бары бииргэ аҕыйах күн иһигэр биир дьиэ кэргэн курдук буолан сылдьабыт. Биһиги бу кэммитигэр бэйэ-бэйэбитин кытта билсиһэбит, араас оонньуулары ыытабыт, сүбэлэри биэрэбит, хороҕор тренинг ыытар дьоннор баар буолаллар, медиктар лекция ааҕаллар, учууталлар эмиэ оҕо иитиитин туһунан эмиэ сүбэлэри биэрэллэр. Онон бэйэбитигэр наһаа үчүгэй бу туох тэрээһин дии саныыбыт. Биһи ортобутугар иистэнньэҥнэр, худуоһунньуктар, журналистар, араас эйгэ үлэһиттэрэ бааллар. Ону буоллаҕына кинилэр бары биир идиэйэннэн бу төрөөбүт дойдуларын айылҕатын харыстааһын, онно сылдьыы уонна кини кэрэлэрин туһунан кэпсээһин, бэйэ-бэйэлэригэр үчүгэйдик сыһыаннаһан, бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөн ханнык баҕарар түгэҥҥэ сылдьалларын биһиги ситиһэбит. Онон мэлдьи бу үс-биэс хонукка толору сылдьа сынньанан уонна иһиир астаан дьиэлэригэр үөрэн-көтөн тиийэллэр.